Buonasera Il Roccarolla discende direttamente dalle danze siucche Dice ma perché discende? Che doveva rimanere lassù? Questa quando l'ha detta Perricomo mi ha fatto smutellare da ridere Eh il Roccarolla è una danza micidiale Anche perché rompe sempre tutti i teatri Come arriva Come arriva È il Bifesli È il Bifesli E certi il Roccarolla è faticoso Ci vuole fiato Uh basta la teoria E che è una parola Mica ci si capisce niente Buona pratica È permesso tutto Beh musica va Vuoi picnic? Mangio i crack Con sta faccia da imbecille Faccio mille Roccarolla Mi scavallo e dopo il ballo Mister Dog mi fa l'elettroshow Allo Jack Patatrack Schizza un ballo Arrivederla Roccarolla Che macello Sei il mio bullo Maccio i calli Solo un po' Mi metti K Oh E poi dicono che i grassi non sono pesanti, ammappeli, io per evitarli uso margarina a foglia d'oro, che non faccio bene?